Kab ntsab os cov me phooj ywg, hnub no cua laj ntxiag, cua nplawm ntws, me nroj me tsuag mas laim ntxias. Lub caij uas peb Hmoob dob dob nroj nplej mas Hmoob hais tias, nplej mas zoo kawg ntaus cua ntxias no. Kuv ntsia cov nplej mas qib nthoom ib lwm no ntej, qib nthoom ib lwm no mas yog leej twg ua teb tau daim teb av noo av zoo mas nplej tab tom txij li hauv caug mas ntaus cua ntxias mas, zoo siab twj ywm hais tias xyoo no mas kuv thab nplej yuav puv lauj no na. Mas cua tuaj ntxias li no mas laj siab zoo cov me kwv tij. Hnub no yog ib hnub zoo, hnub no kuv yuav tuaj piav pem me ntsis pub peb mloog. Cov me kwv tij, ua cas peb yug los tiam no, peb yuav yug los tau lub niag caij nyoog ua tsov ua rog, lub niag ntiaj teb kub hnyiab, ua rau lub neej nyob tsis sov, nyob tsis lom zem. Yog yuav muaj hais, lub ntiaj teb vam meej lawm ntau, tab sis txoj kev ua tsov ua rog sib ntaus sib tua, sib txeeb noj sib txeeb haus, tsis paub txaus, tsis paub tsau, ces ua rau peb cov teb chaws me los peb haiv neeg me txom nyem txom nyem kawg li na. Luag cov neeg loj, teb chaws vam meej, mas luag tab tom tau lag luam zoo, tau muaj riam phom, yeej muaj qhov zoo qhov phem sib xyaw peb ua neej nyob. Txoj niag kev phem los yeej vam meej tag npaum, txoj kev zoo los vam meej npaum, yeej nrog nraim yus. Txoj kev zoo nyob sab laug, txoj kev phem nyob sab xis, ces nyob ntawm yus xaiv xwb ntag lauj. Yus xaiv tias mus txoj twg xwb. Ces yog hais lo niag lus tshawv zog los mas yog, yog cov uas paj hlwb tsis txaus ces yuam kev no ces nyuaj siab lawm cov me kwv tij lauj. Yuam kev mus rau qhov niag phem los rau qhov niag tsis zoo. Ho cov uas paj hlwb zoo ces xaiv xaiv mus txoj kev zoo ces kuj noj nyog nyob nyog tsheej neeg lawm thiab os. Tsis zoo li yav tas lawm thiab os no na. Yog yuav muab piv hais txog txoj kev kawm txuj kawm ci mas zoo ntau na. Kuv piv hais tias yog peb tseem nyob peb li qub li thaum peb nyob Looj Ceeb, mas peb cov me nyuam yaus tuaj mus kawm ntawv rau txawv teb chaws li Amelikas lwm teb chaws mas xyov puas ntau pua leej los. Tsuas tau lawv cov me nyuam uas, cov nom me nyuam xwb no, tsis yog me nyuam nom, cov nom me nyuam xwb. Cov pej xeem caij me nyuam ces kawg koj hlub koj txua xwb. Tab sis tsav no kob tsov rog no ces muab peb caum ces, yog hlob Vaj Pov tawm ces sawv daws siab caum tuaj mus poob rau luag teb luag chaw ces txawm me nyuam liaj me nyuam teb me, tsis yog nom me nyuam yog pej xeem me nyuam los puav leej tau kawm txoj kev txawj ntse nyob ntawm tus rau siab thiab tsis rau siab thiab tus xav tau thiab tsis xav tau xwb. Ces sib caum tuaj mus pom luag teb chaws vam meej, luag sawv tsees mas luag tuaj lawm ua npaim ua npus cua npauj npaim ya. Yog tuaj mus sib txeeb txoj kev txawj ntse, sib txeeb txoj kev kob xwb, tuaj mus sib txeeb txoj kev zoo, ces peb tej me nyuam ces mus nrog luag sib txeeb thiab, mus nrog luag sib huam thiab seb thaum kawg yus puas tau ib qho los ua yus tug. Qhov ntawd yog qhov tseeb tshaj plaws na. Ces yog muab xav no ces ho zoo dua thaum peb nyob Looj Ceeb os. Tab sis ho xam kiag txog qhov hais tias tau kev ywj siab ywj pheej no ces ho tsis npaum thaum peb nyob Looj Ceeb los. Thaum peb nyob Looj Ceeb mas peb mas yooj yim ywj xeeb. Lawv cov hlob mas tseem muab dav hlau mus thauj taws los rauv hauv Looj Ceeb na. Tau zoo npaum li ntawd tab sis qhov ntawd yog qhov ib vuas dua uas yus tshuav luag nuj luag nqi, nim no peb thiaj los mus them nqi xwb no na. Mas kuv hais rau nej hais tias txoj kev zoo li kuv hais no peb txhob ntshaw lawm na. Txuas ntxiv peb txhob ntshaw lawm os. Tsis ntshaw lawm, txoj kev ntawd yog ib txoj kev uas ua rau peb txom nyem. Es txhob ntshaw lawm, nim no peb los nyob peb los them txoj kev no. Tham mus tham los yuav tham lwm yam lawm lauj. Ib me ntsis ces yuav txuas ub txuas no ces los txuas keeb puam peb mloog. Hnub no mas kuv tau txais ib zaj keeb puam los ntawm ib tug me txiv tsev, tus me txiv tsev no mas yog nyob rau txawv teb chaws na. Nws hais li no, nws tias, Hlob, xyov yog kuv txoj hmoo los, xyov yog kuv tsis txawj tsis ntse los, xyov yog tim zaj twg kuv tsis paub. Kuv zaj no mas rau npe tias tsis to taub. Kuv yuav muab kuv lub neej rau koj piav pub rau peb Yeej Meem teb no mloog. Koj piav tas mas thov koj pab muab kev tshwm rau kuv thiab, ho thov caw rau ib tsoom mloog thiab. Thaum nej mloog tas no nej muab kev tawm los muab kev tshwm rau kuv seb yuav kom kuv ua li cas thiaj zoo. Kuv yog ib tug neeg uas lus tsawg, hais lo lus tas mas kuv tswv yim tsawg na. Ces tam sim no kuv kev tws los, mas kuv thiaj muab los rau Hlob Lis Txais pab tham pub rau peb ib tsoom mloog sawv daws mloog. Thaum Hlob Lis Txais tham tas no thov Hlob Lis Txais ho muab kev tshwm thiab thov nej ib tsoom mloog nej sim xam seb yuav kom kuv ua li cas thiaj zoo na. Kuv kev tws lawm mas kuv thiaj li vam khom nej os. Nws zoo li no, wb ib nkawm niam txiv mas wb sib yuav nyob rau Vib Nais na. Kuv li ces zoo li no, tim cov niag laus thiab los mas, kuv mas kuv yog ib tug nyuag neeg, qhov niag zoo nraug ces txhob hais, tiam sis kuv yog ib tug lus tsawg tsawv no. Kuv yog tus lus tsawg tsawv, tswv yim tsawg tsawv no los mas. Ces kuv txiv muaj ib tug muam, ces yog peb tus phauj, yug tau ib tug ntxhais tau ob viv ncaus, tus yau mas zoo nkauj os. Ces kuv txiv txawm hais li no rau kuv hais tias, Me tub, peb yuav mus Meskas, coj koj mus kawm ntawv, tab sis koj yuav poj niam tso na. Ces kuv hais kuv txiv hais tias, Ub txiv, kuv nyuam qhuav muaj 15 xyoos xwb, kuv tseem xav kawm ntawv. Thaum ntawd nyob Vib Nais kuv kawm pov rau xwb ne, kuv nyuam qhuav kawm pov rau xwb mas hais li no txiv, mus Meskas los peb mus, kuv mus kawm ntawv Meskas li uas kom kuv muaj li uas 25 26 mus rau 30 xyoo na, mas yuav poj niam kuv mam yuav, saib kuv puas tau me ntsis kev txawj los ua kuv tug. Ces kuv txiv hais li no, kuv txiv tias, Me tub, yog lawm, koj txoj kev xav yog lawm, tab sis kuv hais rau koj, yog ua li ntawd ces ib tsam ces plam phauj tus ntxhais lawm. Phauj tus ntxhais yau no zoo nkauj os me tub. Ces vim yog phauj zoo nkauj ne, ces phauj thiaj mus yug tau tus ntxhais zoo nkauj ces peb mus rob noob tshwm rov qab. Ces kuv twb tsis paub hlob los nias lus tias rob noob tshwm no na. Kuv tias nug kuv txiv tias rob noob tshwm yog li cas ne, kuv txiv tias rob noob tshwm ces rov mus yuav los, rov tej muam tej ntawd yug tau ces yus rov qab mus yuav los ces cia li yuav tau tus ntawd rov qab los na. Kuv tias, Txiv, tab sis muaj tab sis lawm. Kuv txiv tias, Tab sis li cas no? Phauj ze ze phauj thiab yawg laus lawv mas ua no, txiv os, yuav yog txawj sib hlub os, wb twb tsis yog nkauj yog nraug os, tsis tau sib tham kev niam txaj txaj muag twb tsis tau tham, tso dag tso luag ua si mas zaum puav thiab. Es tsis sib nyiam ib ntsis yuav tau ces wb tsis txawj sib hlub ces thaum ntawd kev phauj thiab peb yuav muaj kev tu siab txiv ces tsum kav liam os. Kuv mus kawm ntawv Amelikas teb, ua li kuv hais ntawd 25 26 xyoo rau 30 xyoo, kuv mam yuav tsis lig. Kuv txiv hais tias ua li no. Tos peb hmos kuv txiv rov hais kuv thiab, Me tub, li cas los ntshe lub no 30 tas peb yuav ua npe mus Amelikas, ces ua li cas los mus yuav phauj tus ntxhais rau koj xwb xwb li. Kuv tsis kam tab sis ua cas tau ob hnub cas kuv txiv txawm sis mus hais tau kwv tij tuaj lawm, txawm sis mus nrhiav tau mej koob ces txawm sis tuaj ces hais kuv hais tias, Yog kuv cov niag tij laug, npaj lawm peb yuav mus hais phauj tus ntxhais rau koj. Kuv tias, Ub, puas khwv mas? Kuv twb hais kuv txiv lawm hais tias kuv tsis kam yuav no ne. Koj txiv hais tias tsam mus ces plam phauj tus ntxhais lawm, yuav tsum yuav rau koj xwb kom peb mus hais rau koj no ces koj txiv twb npaj ub npaj no lawm hos. Ces kuv niam mas tsis hais cas thiab, kuv txiv rov hais kuv tias me ntxawg, kuv yuav koj ib tug xwb, wb tsis muaj moo, koj niam wb yug tau koj ua ib leeg tub xwb, cov ntxhais mas muaj peb tug, tab sis lawv mus lawv neej tas lawm, ces yuav tsum mus yuav phauj tus ntxhais. Phauj tus ntxhais ces cuag li yog kuv yug thiab. Es txaus cem los kuv cem tau ho, txaus qhia los kuv qhia tau ho, yuav peb cuab xeem tom tej ces ib tsam ces tsis zoo hais li cas. Es kuv thiaj hais li lawm hlo lawm ces kuv xav xav ntshe yog li thiab, kuv thiaj lees. Lees ces peb mus hais ces hais tau ob hnub ob hmos lawm, ces phauj tus ntxhais mas tsis kam li na, wb tsis tau nkauj nraug. Tab sis cov niag laus ces lawv muab wb yuam ces phauj los phauj yeej xav xav tau kuv thiab, kuv mas niag lus tsawg tab sis kuv nquag nquag, ces lawv nyiam qhov niag nquag na hlob na. Ces sib yuav los ces yuav tau ib hlis ces ob hlis noj peb caug ces noj peb caug tag nrho ces wb los ua neej kuj sib hlub thiab. Nim no wb twb muaj ib nyuag tub, yug tau ib tug nyuag tub Vib Nais ces peb mam ua npe tawm tuaj mus rau Amelikas. Thaum tuaj mus txog Amelikas ces wb kuj ua neej sib hlub, kuv hais li cas nws kuj ua li ntawd. Ces wb rau rau siab ces kuv hais li no rau nws, nws mas nws yog tus, thaum nyob Vib Nais mas nws yog tus kawm ntawv siab zog kuv, thiab nws yeej txawj txawj lus Amelikas dog dig lawm. Ces tuaj mus txog Amelikas teb ces wb txawm sab laj li no. Kuv hais tias, koj niam, koj yog tus twb txawj lus Amelikas me ntsis lawm, ces koj mus kawm tso es kuv ua hauj lwm, xa koj mus kawm ntawv thiab kuv ua hauj lwm yug peb tsev neeg. Tso thaum koj kawm tiav es koj ho mus ua hauj lwm no ces kuv mam ho mus kawm. Ces mas tsam wb muaj me nyuam ces thaum ntawd nyuaj. Poj niam tias, tsuav koj tias koj li ces li na. Ces kuv cia nws mus kawm lawm hlob lawm, cia nws mus kawm ces kuv ua hauj lwm. Kuv ua hauj lwm ces yus niag tsis muaj kev txawj ces tau me me xwb los kav liam. Kuv ua ob txoj hauj lwm na, nruab hnub los ua npaum, hmo ntuj los ua npaum. Ces ua ua ces tau muaj li tsib rau xyoo na, ces wb muaj ob tug me nyuam ntxiv ces peb tug lawm lauj. Ces nws kawm tiav lawm, nws kawm tiav kiag ib nyuag qib tau ib txoj nyuag num ua lawm ntag lauj. Ces zaum no kuv hais nws li no, tau raws li siab xav lawm koj niam. Ces niam thiab txiv nkawd los nkawd twb laus lawm thiab ces ua no, koj kawm tiav lawm ces koj los ua num yug peb li kuv tso kuv ho mus kawm. Nws tias ua li ntawd. Ces kuv ho mus kawm lawm, tsam no nws ho ua num lawm na hlob na, ces kuv ho mus kawm. Yus niag kawm ntawv laus ces yus cia li mus kawm kiag uas kib tib los yog mus kawm kiag lus Thaib lus Nplog lawv hais tias a xij kiag xwb na. Mus kawm kiag txoj num xwb tias txoj num txoj twg yus nyiam ces cia li mus kawm kiag tiav ces yus ua xwb no thiaj yooj yim. Muaj cov phooj ywg qhia li, cov phooj ywg tias yog koj mus kawm ntawv xwb, kawm ntawv tiav mas tseem yuav tau mus kawm thiab. Ces koj yuav mus xaiv kiag tias koj yuav ua txoj hauj lwm twg, kawm ua zaub ua mov los mus kawm ua tom kiab tom khw los mus kawm dab tsi thiaj peem kawm kiag txoj ntawd. Ces koj kawm tiav ces koj mus ua kiag txoj ntawd thiaj tau no. Kuv thiaj li mus kawm kiag ib nyuag txoj no na. Mus kawm ces tsis muaj txoj hmoo los kuv mus kawm kiag tau ob xyoos xwb ces wb yeej tseem ua neej sib hlub li qub os. Ces kuv txiv txawm cia li xeeb mob no, kuv txiv cia li mob cancer li uas Amelikas hais ces kuv txiv tau tso peb tseg lawm. Thaum kuv txiv tso peb tseg lawm ces tshuav kuv niam xwb los ces kuv niam los zov wb cov me nyuam. Ces zaum no kuv poj niam ces nws mus ua hauj lwm na, ho kuv ces kuv mus kawm ntawv thiab ua hauj lwm thiab, ua ib txoj pab poj niam thiab. Thaum kuv laj theem tsis kawm ntawv lawm no ces kuv mus ua ib nyuag, ua peb plaub nyuag xuab moos thaum tsaus ntuj hauv uas lab a ham ua li ntawd na. Ces ua tau ib xyoos, ces zaum no wb cov nyuag me nyuam tab tom loj, tus nyuag yau mas muaj 4 xyoos xwb. Ces kuv niam laus lawm thiab lauj ua no na. Ces muaj ib hnub ces kuv poj niam txawm hais li no, kuv niam laus lawm ces dab tsi los kuv niam ua tsis txhua tau los. Kuv poj niam txawm hais rau kuv hais tias, koj txiv, niam niag laus lawm, zoo li niam ua dab tsi los niag muaj ntsis qias neeg, ces kuv noj mov twb tsis tsau. Ces yog tias nrog niam noj mov ces kuv twb noj tsis tsau thiab. Ho cia me nyuam nrog niam nyob los tsis tso siab. Niam niag qias qias neeg tej tsam niam cia li mus tsuab mov tsuab zauj rau me nyuam noj, yeej tsis muaj mob thiab. Yog koj kav no ces tshuav niam xwb ces txiv twb mus lawm ces wb muab niam mus nyob tsev laus. Hais no lauj, ces kuv tias, Ub, koj niam, txhob ua ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv ib leeg xwb lauj. Peb tus muam lawv mus ua neej tas lawm, mas wb yuav tau hlub. Es twb tsis muaj neeg zov cov me nyuam thiab ces cia niam zov thiab. Txhob muab niam coj mus nyob tsev laus. Koj muab niam coj mus nyob tsev laus mas, ib, tsis muaj neeg zov tej me nyuam zov tsev, ob, niam yuav tu siab heev hais tias wb tsis hlub niam, muaj kuv ib leeg xwb, txhob li ntawd. Ces zaum no kuv niag nyab txawm tsis tshua zoo siab li hlob lauj, nws txawm tias, Luag tej es luag twb coj mus nyob tsev laus es niam cas tsis coj mus nyob tsev laus thiab, coj mus nyob tsev laus wb thiaj li yooj yim me ntsis los hos. Nyob tsev laus luag tseem muaj cov neeg tu zoo tshaj wb lawm thiab na. Luag pub rau noj pub rau hnab, tos caij luag muab da dej tib si zoo zoo, tsis txob tsis txhawj na. Ces kuv hais tias, Yog koj tham mas tham li, lawv txawm hlub npaum li cas los tsis cuag wb hlub na. Kuv niam nrog wb nyob mas wb yog me tub me nyuam mas wb txawm hais hnyav hais sib los niam tsis tu siab. Wb txawm hlub tau tsis txaus los niam yeej tsis tu siab. Ho yog wb muab niam xa mus nyob tsev laus li no lawm mas, ub, txawm muaj tus hlub li koj hais los niam tu tu siab na, txiv twb mus lawm tshuav niam xwb. Ces wb tsis tshua sib hu lauj, hlob li txij ntawd los. Ces txij ntawd los ces zoo li no lauj, mas nej sawv daws nrog kuv xav na. Txij li ntawd los ces kuv poj niam txawm cai chaw pw lawm na. Nws txawm mus pw rau nram taw txaj xwb, nws tsis los nrog kuv pw ua ke li qhov qub lawm. Ces kuv hais tias, Ub, ua cas koj ho mus pw li ko? Nws tias, Niag sov sov, lub caij sov no sov sov, ces kuv thiaj pw nram no xwb es koj ua txiv koj txhob xav li cas. Thaum no mas kuv hnub nyoog nce kiag rau 50 xyoo los, txiv hlob, ces ob xyoo peb xyoo tas los lawm xwb, tam sim no kuv yog 55 xyoo. Ces ub, zaum no hais lo lus tas no mas hlob, yus laus lawm thiab txoj kev hlub ntawd yus muab tsis tau rau nws raws siab xav lawm. Ces ub, ua cas nws txawm mus pw nws lawm. Ces tej hmo yus nco nws yus xav hais tias, ab, kom nws los pw nrog yus los nws tias, Nyias pw nyias, koj txiv, txawm tig los pw pem koj los niag twb tsis muaj dab tsi. Ces kuv tsis nkag siab, kuv tseem hais tias, Ab, es koj los nrog kuv pw yuav kom muaj dab tsi koj mam los. Tsis las. Ces kuv thiaj nug tsis tsim na hlob na, kuv tsis to taub nws lo lus ntawd. Ces kuv nug tsis tsim tias, Yog koj hais li, hu, los nrog koj pw los twb tsis muaj dab tsi, pw li tej niag viv ncaus xwb tsis zoo li yav thaud. Ces kuv thiaj mam to taub kiag tias, O, yog, txij li kuv hnub nyoog li no laus lawm, kaum tawm hnub muab tsis tau kev hlub rau nws ib zaug lawm. Yog li no mas nws tseem ntshaw txoj kev hlub ntag. Ces peb niag txiv neej mas hlob koj yeej paub ne yom, peb hnub nyoog yog 50 xyoo rau yav tod ces yam li uas tsob zaub uas sob thawj zuj zus lawm, zoo lub tsheb uas roj tas lawm na. Ces o, zaum no nws hais li ntawd ces kuv tas caij lawm lauj, tas kev lawm hlob lauj. O, ces nws hais li ntawd ces yus yeej pab tsis tau nws lawm thiab ne yom. Ces yog yuav kom nws los nrog yus pw yuav yog muaj dab tsi, yog tsis muaj dab tsi ces nws tsis los no ces yus twb tsis muaj dab tsi tiag lauj. Ces yus swb na. Ces kuv txawm puas chawj no na, puas chawj ces, o, ua cas wb lub neej sib cav sib ceg thiab, ua cas muaj neeg cia li tuaj muab wb cov nyiaj ob peb nyuag txhiab nyob hauv tsev nyiag lawm. Ces o, wb thiaj mus saib na, thiaj mus saib tom ib tug niam pog ces tus niam pog hais li no, niam pog hais tias, o, neb zoo li neb cais txaj cais chaw lawm puas yog? Mas tus niam tsev mas thiab tus txiv tsev mas neb hloov tsis tau neb lub hau ncoo os. Neb ua txij ua nkawm nyob mas pw li cas mas pw li ntawd. Neb hloov tsis tau lawm, yog niam hloov lawm ces yuav muaj teeb meem, ho txiv hloov lawm ces yuav muaj teeb meem na. Mas qhov tub sab nyiag neb cov nyiaj no mas yeej vim yog tus niam Txhiaj Meej tsis nyob lawm, Puas muaj li ntawd no ces kuv tsis tau tham ces nws hais no ntag, yog los mas niam hlob, niag laus laus lawm twb tsis muaj dab tsi ces tau ib xyoos no ces kuv yeej pw kuv nram taw txaj, kuv yeej tsis nrog nws pw li yav tas los. Es ntshe li koj hais lawm ntag lauj. Tus niam tais ntawd thiaj tias, ub, yog li mas thiaj tawm hauv no yog lawm lauj. Mas hais no rau neb os, hais rau koj niam tsev thiab txiv tsev os. Neb niam tsev thiab txiv tsev mas txiv tsev mas yog tus xwm kab na, ho niam tsev mas yog tus txhiaj meej na. Ob tug no mas yeej yuav los kav lub vaj lub tsev. Mas yog ib tug twg hloov txuj hloov ci hloov chaw pw lawm ces neb yuav hloov lub neej ces neb lub neej yuav liam sim mus na. Mas txhob ua li ntawd, mas neb rov los pw neb li qub no ces nws kuj teb tias, ua li os no. Los ces nws los pw li qub tab sis mas nej cov hlob nej nrog kuv xav nej hlob na. Nruab hnub mas kwv tij neej tsa tuaj mas nws hais lus luag ntxhi li qub ntag. Tej tsam zoo siab nws tseem muab yus nwj pas puav thiab lauj, li tias mus ua hauj lwm los na, li nws nim nco nco yus los nim hlub hlub yus thiab no na. Tab sis txog lub caij mus pw ces tsis pw li qub lawm na hlob na. Thov zam lub txheej. Pw li qub tab sis nws yeej muab kiag ib lub niag tau hauv ncoo ntev ntev los kem kiag nruab nrab lawm ntag. Mas nws yeej tsis pub yus txav ti nws, nws tsis pub nws txav ti yus li ntag. Tej tsam mas yog lub caij no na, mas yus hais tias koj niam tig los tom no wb sib ncooj no no, tig los dab tsi na, no tsis kauv pam los mas, tig los los tsis muaj dab tsi no, rov hais lo lus qub thiab na. Ces kuv tu siab nrho ces txij ntawd los ces kuv yeej tsis cev tes txog nws los tsis cev taw txog nws ces wb yeej pw li no los txog hnub no na. Mas nruab hnub nrig mas nws ua zoo zoo, zoo tshaj plaws, tseem muab yus nwj qee tsam, tej qee tsam muaj dab tsi tseem tev cev rau yus qhov ncauj noj thiab. Yus tsis noj mas nws ua ntsej muag hiav nti thiab os. Tab sis txog caij pw lub chaw pw zoo li ntawd na, ces kuv txhawj los wb ua dab tsi ua tsis tau los, ces kuv thiaj rov qab mus saib dua ntawm tus niam pog ntawd. Ces tus niam pog hais tias, o, zoo li koj tus niam nws yeej tsis los na, mas neb ob tug plig no tsis ua ke lawm os. Ces kuv thiaj qhia tas ces niam pog ntawd thiaj qhia kuv li no hais tias, ua no me tub, kuv qhia koj, koj tus niam yeej yuav ua li ntawd lawm na, mas koj mus txog no ces koj pw mas koj kho ib lub hauv ncoo os, rau ntawm qhov koj tus poj niam pw li yav tas los mas koj kho ib lub hauv ncoo, mas koj muab koj lub kaus mom los yog muab ib yam ci los tso rau ntawd na, ces koj pw ib qho ces koj pw ntawd mas koj txhob hloov na. Yog koj hloov thiab mas ub nej lub neej yuav liam sim lawm. Ces hlob na, niaj hnub no ces nws xav los pw los nws pw tab sis nws yeej ua li ntawd, ho nws tsis xav pw los nws pw nram taw txaj los kav liam nws, tab sis lub hauv ncoo thiab lub nyuag kaus mom li nws niam tais kho kuv yeej kho nws tas li, mas npau suav phem phem na. Npau suav mas xyov yog li cas ntshe yog tim tej ntawd thiab. Npau suav mas muaj ib tug dej loj loj kem nruab nrab mas nws nyob sab tid kuv nyob sab tim no, mas tej tsam nws cas hu kuv thiab ho kuv los hu nws thiab tab sis nws tsis teb. Mas kuv xav tias niag dej no mas ntshe yog lub niag tau hauv ncoo ntawd ntag lawm. Mas kuv nug tej phooj ywg mas tej phooj ywg tias, ub, peb tej neeg mas peb txawm laus li cas los peb yeej tsis ua li ntawd lauj no. Ces wb tsis sib hu lauj, ntawm wb los muaj lus lauj, ho ntawm kuv niam los muaj lus lauj no na. Ces muaj ib hnub kuv cov nyuag phooj ywg txawm tuaj yaum hais tias kom peb mus tua nas. Lawv mus ntawd tua nas lawm lauj. Tam sim no lub caij no tuaj lawm mas nas rog mas mus tua nas noj thiaj qab, thiab tua nraj, cov nyuag nraj uas yig lauv tsaws na. Ces kuv txawm nrog lawv mus lauj. Thaum kuv mus mas nws zoo zoo siab hlo, kuv cov phooj ywg tuaj mas nws niam hais lus luag ntxhi mas niam muab kiag nyiaj tso rau kuv hnab tsho tias koj txiv, nqa kiag qhov no mus ib ntsis, nej tau haus dej tom kev thiab tsis tas li ntawd, nim no rau roj rau tsheb tsam ib ntsis lub koob ntev ntev los roj tas na. Mas muab kiag nyiaj ntsaws yus hnab tsho kom cov phooj ywg txhob paub nws lub niag siab lub niag qe phem ntawd na. Mas nws nim ntim mov zoj zeeg rau kuv ntag, kuv nrog kuv cov phooj ywg peb mus tau xya hnub. Peb tua tau nas thiab tua tau muas lwj ces los txog lauj, los txog ua cas pawv kuv niam lawm. Ces kuv nug nws tias, o, Lub niag caij no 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 twb tsis mus ob tug cas kuv niam ho mus dab tsi lawm na? Es kuv niam mus tim phauj lawm los? Kuv xav ntshe kuv niam mus tim kuv niam ob tug ntxhais no. Ces nws tsis tau teb tab sis me nyuam teb li no, me nyuam tias, Teb, kuv niag me nyuam yaus mas paub tag ne, Daddy, Mami muab pog xa mus tom tsev laus lawm. Kuv tias, Ua dag los tiag na? No ces me nyuam tiag tiag, Mami muab pog xa tim tsev laus lawm os. Muab grandmother xa tim tsev laus lawm. Kuv thiaj nug nws ces nws luag luag xwb lauj, nws tias, Koj lawm, me nyuam los ob peb tug pom niag qias qias neeg ces kuv muab xa rau tim tsev laus lawm. Hu, mus txog tim tsev laus mas lawv tu pog zoo tshaj plaws, peb mus xyuas na, no hais no. Kuv tias, Ua cas koj yuav ua li ntawd, yuav xa kuj tos kuv los tso, wb ob leeg mam xa. Los yog tsis li ntawd mas kuv niam yug kuv lawm mas kuv yuav tsis xa, ces koj muab xa dab tsi no? Hu, kuv los yuav koj ces twb yog kuv niam thiab ne, kuv twb los ua niam lawm ntag ne. Ces lub vaj lub tsev no kuv yog niam, kuv yog tus tswv lawm ne. Kuv ua li cas ua li ntawd xwb ne, kuv hais cas yuav ntawd xwb, koj tsis txhob ntau ntau ncauj thiab. Ib ntsis kuv muab koj xa mus nyob tsev laus thiab. Ua, ua cas poj niam hais lus txawv luaj li. Ces kuv thiaj li mam mus xyuas kuv niam ces, mus tshwm plaws xwb ces kuv niam khawm nkaus kuv ces kuv niam quaj dai lias kuv ces kuv niam cia li yees kiag ces, hu, cov niam saib ntawd hais tias yog kuv ntaus kuv niam los yog ua cas, ua cas kuv niam cia li ua li ntawd lawm no ces kuv thiaj tias tsis yog, yog kuv poj niam muab kuv niam nyiag xa tuaj lawm xwb, kuv tsis paub, kuv los kuv mam tuaj, kuv niam chim kuv niam ua li xwb ne. Lawv thiaj muab tshuaj los rau kuv niam nias nias ntsis kuv niam zoo ces kuv niam quaj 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 ces kuv hais kuv niam hais tias niam, koj txhob quaj, kuv tsis paub na, nyab cia li muab koj xa tuaj lawm xwb mas kuv los mas tsis pom koj, kuv nug no me nyuam mam qhia xwb, ces kuv tos koj rov qab mus no ces kuv niam tsis kam lawm na. Kuv niam tias me tub, nyab yeej hais meej meej rau kuv lawm hais tias yog koj los koj tuaj tos kuv rov qab ces mus txog ces muaj kuv tsis muaj nyab, muaj nyab tsis muaj kuv no. Ces me tub, kuv twb los laus kuv twb yuav tuag hnub puav no, ces koj txhob xav li cas, cia kuv nyob tim tsev laus no, yog koj xav tias kuv yog koj niam no ces koj tuaj saib tuaj xyuas kuv xwb es puas chawj. Koj lub neej na, nyab thiab neb mas neb lub neej os. Kuv niam quaj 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 ces kuv los quaj thiab, cov niam poj Mes Kas tuaj hauv nrog kuv quaj thiab. Lawv tias ua cas koj yuav quaj heev luaj, kuv tias kuv piav tas ces lawv tias, u, yog koj tus nyab mas siab phem doo lawm. Nej niam zoo no tseem tau thiab, neb tseem tu tsis tau thiab, tsis coj tau peb tu thiab mas yog tiag tiag mas tsis yog. Ces cia kuv niam ua ib siab, nim no tam sim no kuv niam tseem nyob tim tsev laus no hlob na, tau ob xyoos los lawm. Ces los ces wb sib cav sib ceg lauj, wb lub neej ces zoo no ces nws tsis los pw li lauj. Nws txawm los pw los nws ua li kuv hais ntawd lauj, nws muab kiag lub tos nco los kem nruab nrab ces hais lo lus tas mas hlob. Tau ob xyoos no ces wb tau ob xyoos los no ces wb tsis sib chwv li lawm. Hais lo lus ntsiab tsis tias sib chwv yuav sib daj sib deev tsis yog niam laus lawm tsis muaj qhov ntawd lawm, tab sis yuav los sib ncooj sib puag taw sov lub caij no lub caij kub tsis muaj lawm na. Lub caij no ces kuv vov pam tuab tuab xwb, ho nws los nws vov pam tuab tuab xwb ntag. Tab sis nws ua mas nruab hnub nrig kwv tij neej tsa tuaj mas hu, nws yog ib tug niam tsev zoo tshaj plaws mas luag tej mas tham luag nqhua hais tias, u, yawg poj niam mas hlub yawg thiab zoo kawg, tab sis lawv tsis paub os. Thaum lawv tuaj mas zoo, thaum lawv rov lawm mas yog poj dab thiab poj tsov xwb hlob. Ces tam sim no ces kuv niam laus laus lawm ces kuv niam nyob tim tsev laus, ces kuv tus tub hlob los twb muaj nyab lawm, ces tshuav ob nyuag yau xwb, muaj peb tug xwb, ib tug ntxhais ob tug tub. Ces tsam no kuv xav li no lauj, kuv xav hais tias kuv mus yuav dua ib tug tshiab, kuv laus lawm thiab, ces yuav los yuav muaj teeb meem ib tsam zoo li niaj no thiab. Yus ces kom tig los tom no nws hais tias, u, tig los los tsis muaj dab tsi. Ces nim no yus laus lawm ces tsis muaj dab tsi lawm thiab ne, ib tsam yuav tau los zoo li ntawd thiab yuav cas. Yus ho ces yuav tsis yuav ua cas yus niag zoo li tsis muaj neej lawm. Hais lo lus tas los mas nruab hnub mas yus muaj poj niam na, hmo ntuj yus tsis muaj li. Tus li ntawd, Yog no mas kuv kev tws lawm, kuv yog ib hom neeg lus tsawg, mas kuv thiaj muab zaj no rau koj tham mas thov hais tias koj muab tham tas mas thov koj muab kev tawm pub rau kuv thiab ib tsoom mloog. Nej xav seb tam sim kuv no kuv yog 55 xyoo lawm, twb yuav mus 60. Nej xav ne, nej pom zoo kom kuv yuav ua li cas ntawm kuv lub neej? Kuv txoj hauj lwm kuj zoo, muaj me ntsis nyiaj thiab, tab sis txij thaum zoo li no ces nws mus ua hauj lwm ces nws cov nyiaj nws tsis pub kuv pom lawm lauj, ho kuv cov mas nws taij na. Ces nws tseem yog kuv poj niam thiab ces kuv kuj muab rau nws tas nrho tas nrho, tab sis los tau ob xyoos no ces kuv cov phooj ywg hais rau kuv tias yawg os, peb pom koj poj niam txawv txawv lawm na yawg na, mas koj yuav tsum tau tsis txhob muab nyiaj tas tas rau koj poj niam os, koj tau nyiag siab thiab no ces kuv nyiag siab me ntsis lawm. Ces kuv muaj los kuv muab nyuag nrab rau nws ho, dua li ces kuv muab zais lawm thiab. Ces tam sim no kuv muaj me ntsis nyiaj thiab, ces yuav ib tug tshiab los yeej yuav tau thiab, tab sis mas kuv ntshai poj niam lawm na. Mas thov nej sawv daws ib tsoom mloog thiab hlob koj sim muab kev tawm rau kuv seb yuav ua li cas. Ua tsaug na hlob na. Ua cas yuav zoo li ntawd lauj? Neb tsis nco qab neb ob peb lo lus thaum neb yuav sib yuav nyob Vib Nais lawm yog? Thaum ntawd mas hais no lauj, yog kuv tau koj mas kuv yuav hlub koj li no li no li no mas ntiaj teb no mas xav kom muaj koj thiab kuv xwb lawm no lauj. Niam los hais li ntawd rau txiv, txiv los hais li ntawd rau niam mas neb thiaj sib yuav. Ua cas nim no neb ho yuav mus ua li ntawd? Ua no mas kuv hais rau tus niam na, hais no rau koj, koj twb yog phauj tus ntxhais lawm, es koj niam pog thiab neb no cuag li twb yog ib tug, es thiaj li yuav koj, es koj cia li tsis nyiam koj niam, koj cia li ntxub koj niam, koj cia li ua li ntawd mas tsis yog lawm. Qhov ib qhov ob tuaj hais txog neb txoj kev txij nkawm, mas zoo li no, me nyab los me niam tsev os, yog koj yog tus niam tsev lawm mas koj pauv tsis tau chaw pw na. Hmoob twb hais ib lo lus hais tias, kwv tij sib ceg tas tsis nrauj dab, niam txiv sib ceg tas tsis nrauj txaj na. Mas yog nyob nyob koj cia li mus pauv chaw pw li no xwb ces neb pauv tas txhua yam nyob yaj sab yeeb sab, nyob rau fab ntsuj plig los pauv tas huv, koob hmoov pauv tas huv, ces neb ces daim tawv lam nyob ua ke xwb, tab sis txoj koob txoj hmoo fab ntsuj plig tsis nyob ua ke lawm, neb khwv dab tsi los khwv tsis tau lawm. Ces yog neb tsis kho ces tsuas muaj qhov hais tias yuav liam sim mus txog hnub kawg na. Mas hais rau koj, kuv mas kuv tsis txawj hais thiab yeeb vim hais tias yog tim cov laus thiab los mas, neb twb tsis tau sib nyiam los cia li, Hmoob ces cia li mus hais phauj yuav phauj tus ntxhais rau koj me tub, los hais tias niam yuav dab laug tus ntxhais rau koj me tub. Zoo no qhov niam no qhov niam peb Hmoob txoj niam cai ua li no yeej liam sim los ntau tus lawm, yeej tsis tsheej. Mas tiag tiag mas koj ua niam koj txhob ua li ntawd na. Ho txuas ntxiv no mas kuv hais rau koj ua tub, yog lawm, koj niag lus tsawg tsawv li koj hais yog lawm ces kuv qhia rau koj na. Hnub uas nws mus pw nws lawm na, thiab hnub uas nws los nrog koj pw nws muab lub tau nyooj los kem nruab nrab na, hnub ntawd nws twb hais tias kuv tsis yuav koj lawm no na. Nws tsis yuav yus lawm na. Nws twb muab yus nrauj sab yeeb ces twb nrauj tas lawm, tab sis mas nws ntshai tsam neej tsa kwv tij hais ua hais no thiab muaj me nyuam ces daim tawv nws ua li ntawd, tab sis hauv tus txha nws twb tsis yuav koj lawm. Nws ntxub yus lawm, nws tsis yuav yus lawm. Ib ob tuaj tej zaum yus laus lawm muab tsis tau kev hlub rau nws thiab ces nws yog hom neeg vum loj noj ntau ces nws tsis xav yuav yus lawm nws thiaj ua li ntawd, es koj twb tsis paub. Qhov ib na. Qhov ob tuaj, thaum nws ua li no rau yus lawm nws mus noj mov cuav zos lawm, nws mus noj sab nraud lawm, noj sab tod lawm, nws tshaib nws nqhis nws mus noj tom kiab tom khw lawm. Nws tsis cia siab rau koj nws thiaj tias tig los los tsis muaj dab tsi na, qhov no nws twb qhia lub ntsiab rau koj lawm koj twb paub lawm. Qhov ob na mas nws mus noj sab tod lawm lauj me tub, ces txhob cia siab lawm os, koj txhob tos nws los nrog koj ib lub neej ntxiv. Qhov peb, yog hais tias koj tseem ua tau txiv neej yawg, es koj tseem hlub tau thiab ces koj Npaj siab yuav ib tug tshiab xwb na me tub na. Tus ntawd tsis tos lawm los tsis muaj qhov zoo lawm. Tsuas muaj qhov yuav liam sim mus, muaj qhov yuav ua rau koj lub neej yuav puas mus xwb, tsis muaj qhov zoo lawm na. Tsis zoo lawm, yav zoo tas lawm, nws hais li ntawd, ces nws tsis nrog koj nyob lawm. Nws lam ua li ntawd kom lub ntiaj teb tsis paub thiab kom tej me tub me nyuam tau chaw ncooj tau chaw dai siav xwb hos. Tiag tiag nws ces twb muab koj nrauj pov tseg, muab koj tshem tawm ntawm hauv nws lub plab lub plawv hauv nws daim siab daim ntsws thaum nws tsis mus nrog koj pw ua ke lawm na. Es koj tsis xav tias tsis yog koj tus poj niam lawm lauj. Yog ib tug poj dab los yog ib tug poj nim no noj cuav zos lawm xwb lauj. Mas nqe peb, yog koj xav hais tias koj los laus lawm thiab, es yus hlub tsis tau ib tug ces txhob thab lawm na. Nyob twj ywm nrog koj cov me nyuam nyob, muaj ib hnub twg yus cov me nyuam yog yus yug, muaj ib tug yuav hlub yus yuav so yus quav, yuav hlub yus na. Mas koj txhob cia siab lawm os. Koj txhob xav tias muaj ib hnub nws tseem tig rov los puag koj pw li qhov qub thaum neb ua neej yav hluas hluas, tsis muaj lawm, tas li no lawm ntag, txhob tos lawm na. Yog koj tseem nco poj niam lub xub ntiag, koj tseem xav kom muaj ib tug nrog koj pw lub caij no kom tau chaw sib ncooj, muab taw sib tsau kom tsaug zog ces yuav tus tshiab. Tab sis yuav tus tshiab los ua li koj hais os, ib me ntsis tig los tsis muaj dab tsi, tsis nrog yus nyob lawm thiab na. Poj niam mas muaj peb tug no me tub, tej zaum koj tsis tau kawm. Tus ib mas yog tus ntshaw lub neej. Tus ntshaw lub neej mas txawm txom nyem npaum li cas los yuav nrog yus peem, yuav los sib pab khwv sib pab ntaus tswv yim laj fab tias yuav ua li cas thiaj muaj noj muaj haus li cas los kav liam. Ho tus ntshaw kev hlub mas thaum hluas mas nrog yus nyob hais lus luag ntxhi, tab sis yav yus laus yus muab tsis tau kev hlub rau nws ces nws yuav mus noj mov cuav zos ces nws yuav sau nra mus sab tod lawm. Tus peb yog tus ntshaw nyiaj, thaum yus laus yus khwv tsis tau nyiaj rau siv ces leej twg muaj nyiaj rau nws ces nws sau nra caum tus ntawd lawm, tsis nrog yus nyob lawm. Mas peb tug poj niam no mas yuav tus ntshaw lub neej na me tub na. Peb yav tas los peb tsis muaj kev kawm ces pom ces zoo nkauj cia li yuav xwb ne. Ces zoo li nim no kuv tej tub mus tham hluas nkauj ne, hluas nkauj nug tias ua nej puas muaj tsheb? Thawj los ces koj kawm ntawv qib siab li cas, los ob ces nej puas muaj tsheb ne? Tus no tus ntshaw nyiaj na mas txhob yuav na. Yuav tus no los ces thaum yus khwv tsis tau nyiaj ces nws sau nra lawm tsis nrog yus nyob, nws tsis paub yus los, paub thaum yus muaj nyiaj xwb. Qhov tus nrog yus nyob mas yog koj yuav kuv, kuv yuav koj no wb yuav khwv noj li cas? Koj npaj tswv yim ne ua liaj ua teb los ua lag ua luam dab tsi? Tus no lauj, tus no mas yog tus ntshaw lub neej, yuav cas wb thiaj zoo li luag tej, yuav cas wb thiaj muaj nkoj muaj tsheb, ces wb yuav tau khwv li no, yog wb tau sib tau lawm na. Tus twb ntaus laj fab tswv yim hom phiaj ua ntej li no mas tus no thiaj tus ntshaw lub neej na. Tus ntshaw kev hlub, thaum hluas mas yus yuav tsum hlub nws, yog tsis hlub nws mas nws chim ntag, li lawv ua yeeb yaj duab ntag. Hmo ntawd tsis muaj kev hlub mas tag kis nws tsis ua tshais noj. Hmo ntawd muaj kev hlub txaus mas thiaj ua, ces thaum yus laus lawm muab tsis tau kev hlub ces sau nra lawm ntag. Mas peb tug poj niam na, ua li no na, mas ntshe koj yuav tau uas tus ntshaw kev hlub lawm lauj. Me tub na, mas ua li no na. Tas ntawd kuv tham rau ib tsoom niam tsev, tsis yog txhua tus niam tsev zoo li no, tiam sis hais rau peb cov niam tsev txhua tus hais tias, nej paub tsis txog na, niam tsev thiab txiv tsev mas yog lub pov nyiaj pov kub pov puag lub vaj lub tsev me tub me nyuam, ib puas yam tsav tag nrho nyob hauv lub tsev mas yog niam tsev yog tus ib na. Peb cov txiv tsev mas tseem yog tus ob. Yog nyob nyob es niam tsev pauv chaw pw lauj no ces lub neej yuav liam lauj, khwv nyiaj los tsis tau lawm. Ces yuav muaj teeb meem zuj zus mus txog qhov hais tias sib nrauj sib tso, tsis li ntawd ces ib tug tuag ib tug tso ib tug tseg. Tseeb tseeb li os. Ho peb txiv neej nyob nyob es peb cia li mus pauv chaw pw li no ces tub qaug neej tsa lawm. Ces poj niam mus hais rau neej tsa ces yuav mag mus thov ntag. Yog li no mas hais rau peb cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus, yuav sib cav sib ceg npaum li cas los tsis ua cas, yog sib cav sib ceg kev ua noj ua haus, txoj kev tub nkeeg tub nkig, txoj kev quav dej quav cawv twv txiaj yuam pov, koj tsis mloog kuv hais kuv tsis mloog koj lus, mas sib ceg sib nrauj los tsis ua cas na, tab sis txhob pauv lub chaw pw os. Nyias los pw nyias lub tog hauv ncoo li qub os, ho yog pauv chaw pw li os, Nkawd niam txiv no ntag ces, txawm hais tias neb zoo siab rov qab los sib hlub los lub neej yuav qis zuj zus mus ntag. Tsis zoo lawm lauj. Fab ntsuj plig, fab koob hmoov tsis tau lawm, mas yuav tsum txhob ntawd. Hmoob thiaj hais lus tseg hais tias, kwv tij sib ceg tas tsis nrauj dab, niam txiv sib ceg tas tsis nrauj lub txaj, sib ceg sib ntaus tas los txog caij pw mus pw ua ke, thiaj hum thiaj zoo, lub neej thiaj rov qab sov, me tub me nyuam thiaj nyob. Ho yog hais tias tsis tau sib nrauj es txawm siv cai caj txaj cai txais chaw os, nyias muaj nyias nyiaj ntawm ntag ces, yim neej ntawd ces muaj ob yam xwb, txawm rov los zoo los yog coj li ntawd yuav liam mus, ho tsis los los yuav liam mus. Mas cov laus ib txwm hais tseg, mas qhov no mas ua tsis tau os. Piv txwv hais lub hau ncoo xwb na, yog tias koj pw pw hau ncoo xwb na, es tus niam tsev cia li muab lub hau ncoo no coj mus ntxhua los coj mus ua cas xwb na, yog tus niam tsev ntawd tsis ua zoo xyuas, nws tsis hais lub hau ncoo tias, Lub me hau ncoo, koj ceb ceb mus coj koj mus ntxhua na, muab me hau ncoo ntawd ntxeev mus ntxeev los nqa nchua twb tsis zoo na. Mas lub hau ncoo ntawd yog ib lub tseem ceeb tshaj plaws ntawm yus nkawm niam txiv thiab yim neej txoj koob txoj hmoo nyob ntawm lub hau ncoo. Vim cas hais li ntawd? Cov lus sib hlub yog hais ntawm lub hau ncoo, cov lus sib cav sib ceg yog hais los ntawm lub hau ncoo. Yog li no mas lub hau ncoo ua pov thawj na, mas thiaj li yuav ua tsis tau tej yam txawv txawv li ntawd no na. Mas kuv thiaj muab tham dav dav li no rau peb ib tsoom niam tsev txiv tsev rov qab los piam sam. Tsis hais poj niam los txiv neej, yog thaum cai chaw pw es koj pw taw txaj kuv pw ntug txaj lawm es tsis tig los sib npuab es tseem muab hauv ncoo los kem li nruab nrab li txi niam txiv no thiab ces hnub ntawd ces twb qhia tias wb tsis sib yuav lawm no na. Nyob saum yaj ceeb no mas ua li txwm niam txiv no mas kwv tij neej tsa tuaj mas niam hais lus luag ntxhi tab sis fab ntsuj plig sib nrauj tag. Txiv tu tu siab txiv twb tus me ntsuj plig twb mus hauv pas dej iab pas dej daws twb ua nyuj ua twm lawv twb coj mus muag tom taj laj dab tas, coj mus tua noj tas ces hnub puav ces ua mob txuj txhoo kub taub hau ces tuag xwb las. Tsis hais niam tsis hais txiv na, yog txiv ua rau niam ces niam lawm ntag, ho niam ua rau txiv txiv mus ntag no. Mas peb ua neej nyob mas txij nkawm mas peb nco ntsoov thawj ob peb lo lus thaum peb yuav sib yuav na. Thaum yuav sib yuav yeej muaj ob peb lo lus. Yog koj yuav kuv tiag no koj ua cas? Ub, yog koj yuav kuv tiag mas kuv yuav ua no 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 lauj, yog tau koj na. Yog koj tau kuv ne, yog koj tau kuv mas kuv yuav ua no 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 lauj no. Cov lus no mas yog pov nyiaj pov kub los pov yus nkawm niam txiv. Yog li ntawd cas thaum yus sib yuav ces yus siab phem los cia li ua li no ntawd tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd mas tsuas ib nqes thiab hais rau cov niam tsev, peb cov txiv tsev los muaj feem thiab. Yog thaum muaj txij muaj nkawm lawm na, es tsis xyuam xim es txiv tsev pheej mus laij yos, hnov tsis tau ib tug nyuag poj nrauj poj ntsuam mas txaus siv txhuam hniav mas tsis paub tias hauv tsev twb muaj poj niam, poj niam twb muaj qhov chaw zoo siab rau yus thiab los tab mus pom lawv thiab muaj xwb ces lub neej yuav liam sim ib hnub. Ho tus poj niam los ib yam, cia li pom hais tias yus tus txiv tsis zoo los yog yus tus txij tus nkawm ntawd laus lawm, muab tsis tau kev hlub rau yus ces pom leej twg cia li mus thab luag tom tej noj mov cuav zos lawm ntag mus nyiag siab lawm, ces lub neej tseev nplua nuj na, tseev nplua nuj ntag. Yog tus niam mus ua nkauj ua nraug ua plees ua yi ces yuav pluag kug kom tau txog hnub kawg. Ho yog tias tseev zoo ntag, yog tus txiv no mus ua dog ua dig, tsis los zov vaj zov tsev tsis paub tus niam ntag ces yuav pluag kom txog hnub kawg. Mas nco ntsoov tias ob leeg yog lub ntsuas phoo los xauv vaj xauv tsev, mas yuav tsum sib hlub sib ncooj, mas luag thiaj li muab coj los hu ua niam txiv txij nkawm no. Txij nkawm no na, mas yog txij nkawm mas ib nkawm na, es txog thaum kawg no ib tug lawm xwb mas tsis tau na. Mas nws zoo li no na, ces kuv muab coj los piav dav dav li no. Tej zaum xyov puas tau raws li nej xav thiab, thiab hais rau koj ua kwv los ua tub na, ntshe twb tsis tau raws koj lub siab xav, tab sis rov qab piam sam rau koj. Koj tus poj niam nws twb muab koj nrauj sab fab ntsuj plig thaum nws cais chaw pw lawm, nws twb muab koj nrauj tas lawm, fab ntsuj plig twb nrauj tag. Tshuav sab uas cev ntaj ntsug saum yaj ceeb no nws thiaj lam ua zoo zoo xwb, nws twb tsis yuav koj lawm. Ces muaj ob yam xwb na, yog koj xav tias koj tseem ntshaw poj niam ces yuav luag ib tug tshiab los kav tsawg hnub los xij. Ho koj xav tias puam chawj lug no ces nrog koj tej me nyuam nyob, yus laus lawm thiab thaum twg txog caij yus mus ces mus xwb no ces qhov ntawd yog qhov uas zoo tshaj plaws na. Es peb tuaj sib ntsib li no xwb na cov kwv tij. Nco ntsoov zaj no tsis yog koj zaj, tsis yog kuv zaj. Zaj no yog ib tug me txiv tsev sib yuav nyob Vib Nais mas tuaj mus rau Amelikas zaj. Nws yog ib tug me neeg lus tsawg thiab ces nws kev twm, ces nws muab los rau kuv tham ces nws thov caw peb ib tsoom mloog. Es nej mloog tas nej tau cob cib muab kev tawm rau nws thiab na. Nws hais tias peb mloog tas ne, peb yuav xav kom nws ua li cas rau nws lub neej na. Yog nws muaj 55 xyoo xwb mas hais li no lauj. Yog nws tseem muaj txoj hmoo, nws mus laus xwb mas yog nyob txog 80 tawm xyoo mas nws tseem tshuav ntau xyoo nyob. Ua li no na ces nws tseem khuv xim nws lub neej, mas nws thiaj li thov los rau kuv kom kuv muab hais peb sawv daws. Yog hais tias nej leej twg mloog lawm los ho muab lus cob cib qhia nws thiab na. Es ua li no na, hais los niam lus tshawv, tsis hais poj niam txiv neej cov lus tsawg mas nws yeej xav tsis tawm thiab os. Feem ntau cov neeg uas noj yeeb noj tshuaj tuag mus tua dai cov ntawd cov lus tsawg ntag os. Nws xav tsis tawm ces nws cia tuag xwb zoo dua ces tos pov ces siav tu lawm xwb no na. Ho cov uas tswv yim ntau ntau tsis tau kuv lam tuag na, ua no mas kuv ua no, ua no kuv ua no no, cov ntawd tsis tuag yooj yim os. Ces sib ntsib li no na, nyob zoo nej sawv daws na, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua nawb.